Hello, sopite ho nabonchauvin nikho pha. Tuni nikho hin phat chomkhat pi kihuilhana kinei jin, chuti kanei sungin vil thei, ahilou a chena thei chan a kache in, chutah jongle neh le chah, ijakai a eikithopi, chele vale na ho jouse jong, sopi u le nao, nu le pa te ho jouse nachung cheh uva kipa thu sangtah kahin phongin ahi. Tuni nikho hin avelin kei jong nampi thingtah seidang ngailutna jal a kalsong kahi kit in, alou thei louva gamgi ngah kit dingin kakalsong tan. Hijeh chun tuni nikho hi go le dai akai jeh hin dei bangin jong gari in jong kiche thei tapon. Ni thunup lai hile gari a jong kithahsah thei a. Hijongle tu hi go le dai kai phat hin neh le chah pohna ho jong hahsa tan. Keng lama tamjo hung hiti hitan, tuni nikho a jong hi kei jong keng lama kalsong ding kahi tan, kajotna ding mun khu hiche lang khu ahi in, hiche lang molsang kajotna hitai kalep lhah kit ding ahi in. Hijeh chun aban ban in kihoulim tagom in, igam chungchang ho, chutah jongle vetsah thei thei mun ho jong kahin vetsah diu ahi, aban ban naveu hite. Hilai hi ahi ahile, hichin gam ahi in, agam jong hi nom mama jing in, lou bol thei hon jong hung bol pan tauvin, kichat ding aumpoi, ajeh chu duty jong hi bolna thei thei mun a kibol a, touna thei thei mun a kitou ahi in, chutah jongle hilang side kai hi tu hi, amun nai diu a kama chun kikap le pha din kan kap hei in, hilang ho jong khu esan te khong ngen ahi tan. Kichat ding aumpoi, Pathen lungset jal in. Hiche chu ahi in. Chutah jongle, eiho hi lungdon um mama jing khat te hi uvin. Gal hi athip phat hin, ipi ti sei ding ham, gal hi kichai dan in jong, lunggel ngaitona inei tauvin, ilungthim uva jong ikoi uvin, iki-oimo to uvin, eiho kikah a kina uvin. Ipi ti lungput nei mong mong u ham. Frontline a mi koma gamgi a kading e ti di cha, sei di jong hi jachat um a um khat dan in aum tan. Akah khen khat in frontline dinmun jong kidalha tan. Igamsung u hi, igam le inam u a dinga hapan a ipan diu joh ahi in. Ipi ti ahile, thu neo khat hung thip phat a hi, gal akichai tai, ahilouva hile, sum le pai tu ho, chom chom jat jat aum tan. Ajeh chu abul abal hi ikipat nau hi ahoilou jeh a, tuchan gei machal theilouva i um pau hi pohnat um kasa mama jeng in. Ikho le veng kihal ta. Nunao chapang kah ogin um um jing. Chutah jongle, eiho sung kikah, kinah kibou um um jing. Imelmaten min tha chai ding, bol chai ding, suh chai ding igot jouva jong, inumei te ho jong deilou bol a abol u jong um ta a. Eiho tuni chan gei a kikhel theilouva i um hi pohnat um kasa mama jeng in. Hiche ho ti talouvin, tu chunga kakalson dohna, inam sung uva dinga kamcheng kadeilou tah khat, kache le kavale na, khat le ni in aseina, katu, hiche jong hi atamjon iman jing u khat ahi in. Kei koi kahim, kei koi kahim. Nang koi nahi, koi nahet ding ham? Kiphaosahna ding hilou. Ijakai jouse hi inampi uva dinga eitou ahin, nunao chapang koma, ahilouva le nanam mipi koma, nasopi nanao koma, kei koi kahim tia kiphaosah aphat nahi tapoi. Igamsung u hi itile ihuhbit jou diu ham? Igamsung u hi itile ivenbit jou diu ham? Igamsung uvin, inam uvin, itup u hi itile imolso joh diu ham ti joh lampanga hi panlah ha lah ilah phat u hitauvin. Tu hi thu thip phat hin, mitin lungsung jong hi athip gam tan. Itup jeng chau jong hi igeldoh ji tapouvin. Pathen henga itao tao uva, ipi dinga tua ilhah tai u hitam? Chutah jongle, kasei jing ma bangin, sum le pai hi lhahsamna tampi mun tampi a um. Ahinla akidonna mun hoilai hon, asatna mun ho akah kum kum le ivet theilou u ham? Nampi gal dou khom ihiu chula, alhang alhang gam ikihuh u hi ding ahipon, igam igam huh ding ahipon, ibon uva igamsung ihuh khom diu. Ahahsa lang kai kai ikidel to diu. Ahahsa lang kai kai iven tup diu joh ahi. Hijeh chun sopi u le naote ho jouse, lunglhadai poute, lungthase poute, mipite ho jouse jong, keihon tuni chan geiyin gamgi kadalha pouve. Nunao chapang, kanam mipite ho nangho gelna jal a tuni chan geiya hi genthei hesoh tah a thohpuma kapan u ahin. Nangho jaolouva keiho hing theilou kahiuvin. Nangho jaolouva keihon gamgi kangah u jongle panna bei hiding ahin. Hijeh a chu tua igam leiset ho hiche ho hi veuvin lang, hiche ho hin nangho jal a kangah thei u. Nanghon jong keiho jal a lungmong sel a na um. Hiche chun avetsah chu ipi ham tile, Kikhen thei koimacha i um pouve. Nang bei a jong kei hing jou lou, kei bei a jong nang hing jou lou ding. Hijeh chun lungkhat le thakhat pumin nampi natong tau hite. Kitah tah in nampi natong tau hite. Thudih thutah in nampi natong tau hite. Ipi dinga min thudih thutah na ahin toh teng ahile, tha ding le, suhthip ding le, ahilouva ahile, seiset ding le, ihol lele jiu ham? Eiho kikah thudih thutah a nampi natong ding ihol jiuvin, ahung kisepdoh poupou va ahile, igih le uvin, ahilouva iseise le uvin, tosot sangin suhnem ding joh ago lele i um jiuve. Hiche ho hi kikhel phat hi mong mong tai. Tua i kikhel lou uva ahile, iti le kikhel diu ham, gel uvin. Nunao chapang tuni khoa ka ogin te ho hin khatvei le namasang lai tah a min ahin suhgenthei ding. Hiche khu nailam cha um hitai. Hijeh chun khaiye, khah phat mong mong hitai. I khangha mong mong uve. I ngolsot mong mong uve. Sepai major khat in hitin asei in ahi, keiho koma. Nangho galsat hi emotional thet in nasat uvin, hu brain ajao poi ati in ahi. Jachat jong um ngam e asei chu. Ka geltoh chan a phatecha. Dih kasahna chang tampi aum in ahi. Thu ahung sat le, i sa gangchal uvin. Mei asat le asat gangchal bang, athi le thi, athi tabang in i um uve. Thu thip le i thip gangchal tauve. Hiche hi, lungset tah in, hiche tabang dinmun hi i pailhah lou uva ahile, iti nama jongle khantou machalna i nei thei lou diu ahi. Hijeh chun, pan avel in, tha kigeldoh kit utin, pan phatechan la kit tau hitin. Emotional a galsat, emotional tah a natoh kiti hi phat sot tah a dai lou ahi. Phat sot tah a lhung dia che thei lou ahi. Hijeh chun, lungthim nei tah jong galsat ngai. Chutah jong themjil lang hon jong, lekha sim hon jong, nasimna diu dol kisim uvin lang, hapan in pang uvin lang, service bol hon jong nabol thei chan bol uvin. Nampi na hi ibonchauva itoh soh keiu ahin, ikiham bol soh kei diu ipanpan nauva. Mi jousen duty abol theilou, mi jousen lekha sim theilou, mi jousen sum atu theilou. Hijeh a sum tu thei, natong thei, atong thei, abol thei, ibolna mun cheh uva kitah tah a ipan diu hi athupi pen ahi. Hijeh chun hapan in pang jing u hitiuvin. Nampi na hi dihtah in Pathen songpum in tong u hitiuvin. Lekha sim hon jong ha sim a nasim diu. Ajeh chu gal ahi e tia lekha sim ingah thei u ahipoi. Gal ahi jeh a chu lekha jong ha sim a isim diu. Ajeh chu chihna thepna jong mi toh kitet ihiuvin. Sports lama football peh hon jong ha pen hin peh uvin. Hoitah in peh uvin. Ajeh chu gal aum e tia thepchatna ball peh ingah uva, ikichep lou chu hithei lou ahin. Kichep jong kichep diu, peh jong ipeh diu. Nampi na galsat thei in sat diu, tong thei in itong diu. Ajam thei jong najam u jongle hoilai chan ban najam diu ham? Ajam tahbeh jong um ji ahi. Hijeh chun ipanna thei cheh uva pan ha le nau hite, ti chu kahin sei ahi. Hijeh chun ipanna mun u, ipan mun, idin mun u ikhet cheh uva ahile, hahsat ding khatcha aumpoi ti chu kahin sei ahin. Chutah jongle, tuhin chulang Molsang lang kalhun kit teng ahile, hin kap kit ing kating, kihoulim kit ute. Thudih thutah in nampi na tong tau hite. Thudih thutah a nampi na itoh uva ahile, inampiu dam thei ding ahi. Hijeh chun, mipi jao louvin, nam sepai VV hing thei lou ding, nam sepai VV pang louva, gamgi ngah lam mipi lungmonga um thei lou ding. Ajeh chu, ani gel a hi thakhat ahin, thakhat chatna kilhong dila ipan ilah uva ahile, inampiu jong dam thei ding, inampiu jong machal ding ahi. Kei koi kahim, nang koi nahim, kiti phat ahi tapoi. Ibonchauva hi sopi khat ihiuvin, thisan khat ihiuvin. Aboina jouse chu ikidel to diu hun dol ahin, ahahsa lai khat jong chu ikipanpi to diu ahi. Hijeh chun, eiho kikah ho ipi dinga kibuibui jing ham? Alen ding kichu ahi. Aneo nom koima umlou. Aneo ding kichu masau te kati nom ahin ahi. Aneo ding kichu masan lang le ilet diu ahi. Tuni nikhoa duty kihon pan ha la ka la uva. Duty kabol u hi asun ajana kabol uva. Tua jong duty chena ding cha jong gari a kiche thei talou, bon alhou phat na. Hiche ho hi kangolpi leu uva, kapohnat nam nei puma, kapan jal uva bou kakalson jing u ahi. Hijeh a chu Nampi i ngailut thei lou uva, gam i ngailut thei lou uva ahile, khonung le i genthei diu, i hahsat diu ahi. Tu hi aphat hi pat chan, gam le go ngailu hite. Hijeh chun, haosa upa ho jong lunggel khel phat ahitai. Na nam mipi dinga gam jong na pehdoh thei phat ahitai, pehdoh phat ahitai. Hijeh chun, alen alal ding jong kichu ngai poi. Aneo ding jong kichu te, khonung le i let diu ahi. Hijeh chun, genthei hahsa tah in duty kibol jong le akhoh poi. Thil muna di hi pot le, nampi nopsahna di hi pot le, nampi nunao chapang lungmonna di hi pot le akhoh poi. Ahin, duty kabol u vang hi, neh guh chah guh kibolna, keiho duty bol hi neh guh chah guh na in kimang da hen. Thudih thutah in jong kimang hen. Sum le pai ahung ahile adih chan in amun mun lhung hen. Sum le pai kicheh tah tah in amun chet chet a lhung hen. Ajeh chu sum le pai hi min genthei tah a ahin to ahin. Sum le pai dong ho hen lang ipi pi jongle, kicheh chan in alhunna di dol hi lhunsah leu hen, i nampiu jong dam ding. Ajeh chu tua sum le pai chu khatvei le kimu kit thotho hi. Nampi damna dinga, nampi gam le go huhna dinga pan ha la i la lou va, dihtah thutah le dihtah a i toh lou va ahile, i losah kha diu ahi ti chu ahi. Hijeh chun, loi le gol, sopi u le nao, duty muna um ho jong thase hih uvin, thase pou hite. Athase thei hi pouve. Ajeh chu, i thaset kha uva ahile, phat chomcha i nopsah diu, duty ngah uva ahile, hinla khonung ding gel a ahile genthei diu ahi. Khonung ding i mu ve masau hitin, pontho tah in nampi na hatah in tong hite. Nampi na tunin khoa natoh hi kisih hih beh. Mi hampha hiuve. I thahat lai toh uva nampi na i toh thei u. Atong nom a, atong thei lou mi tampi um hi. Hijeh chun, lunglhadai louvin, nampi na hatah in tong hite. Loi le gol, sopi u le nao, ja um tah lamkai, chutah jongle in muna um lamkai ho jong, nangho jal a keihon duty kapoh thei u hin, hem le thalona hin ngaito jiji uva. I bonchau, na bonchau, i bonchauvin, keima imacha jong le jana sangpen kahin pe uvin. Nangho jal a keihon duty kapoh thei. Chutah jongle mipi ho jal a jong keihon duty kapoh thei. Hijeh khat le khat, hitia hi i kingaijang to jeh uva, i hung machal diu joh ahin. Hijeh chun malam a jong kithokhom jing u hitiuvin, nampi na dihtah in tong tau hite. Alen chom ding kichu pou tin, hijeh chun neo masa ding joh kichu hitin. Eiho le eiho kikah a kiboina ho vang lungset tah in, nam i sun la peipei ji pou hite. Chapang kinah dan in gel u hitin, nampi na joh hatong hin tong tau hite. Hijeh chun malam a nampi a ding hatauvin tao hitiuvin, i lungtup i molso kah uvin Pathen in i gamsung u le i namsung u phatthei eiboh peh jing tau hen. Damsel sel uvin lang, taona in kigeldoh to jing u hite.